Tjaivililj, tja pacunan aicu a pimaza i tua 文化小詞典. A tja matatulu taicu a tja kakudakudan. Au tucu a qadav a pimaza i tua 2016年, imaza i tua 102 qadav. Au nu tja sikiai tua sika drusa qadav tua vaquan a cavilj. Au pimaza i tua 文化小詞典, ula itjen a matatulutulu tua nitjen a sepaiwan i tua ita cavilj tu namatjainu aicu a tja qaqivqivan a pimaza i tua nu kaljaneman, kaljaneman aya itjen. Saka aicu a maqetimaljimalji a ngadan, na tja sevalitan, a tiamadju a kipitanga 2000 a cavilj, a pinasasevalivalitan, saka izua aicu a namaitucu a kuyumi nua titjen a sevucul namaitucu a qemuma itjen. Pai semusu taicu a kinaumaljan, aicu a kinaqadaqadavan, semusu taicu a tja sikikavecengelan taicu a vaqu maqetimaljimalji. Sianga pimaza i tua 7 a qiljas, nitjen a sevucul a tja navaquan a tja cavilj, i tua 7月 a nitjen a 新年, manasika, nu ka kemasi maza itjen tua 7 a qiljas, a matatulu taicu a qaqivqivan, taicu a kinaqadaqadavan. Pai tja pacunan a pimaza i tua 7 a qiljas a patje tua 9 qiljas, au tucu a nu tja pacunan aicu a makakasiv, mauqauqav anga itjen. Manasika, aicu a tja vavulungan, ai kalauqagan anga aya. Au, nu maitucu a kalauqagan, aicu a tja palingan, a tja vaqu, nama kivaqu anga itjen, namapuljat, manasika, kalja masuvaquan anga, aya aicu a vana tjaucikel, nu imaza i tua 7 a qiljas, patje tua 9 qiljas. Au nu djemaljun imaza i tua 10 a qiljas, patje tua 12 qiljas. Vucelj anga kinaqadaqadavan. Manasika, izua aicu a kai na tja vavulungan, kalja vuceljan anga aya, katua kalja guluan anga, katua kalja ljaljeqelan aya. Ljakua, ai tua kasicuayan, nu i vukid a tja qinaljan, vucelj aravac, ljaljeqel aravac, kana namakikavecengel, pazangal a valjut, manasika kalja culjan, aya aicu a tja sevalitan a tja vavulungan nu qivu. Ljakua, anema tja lami nu itjen, nu maitucu nu nakivuqas itjen, nu nakivasa itjen, pai tja capain, tja velekuin, saka tja rasin, nu maitucu a kalja culjan, tja alapen, avan nu tja lami anga. Sa namaitucu a tja qaqivqivan, a pimaza i tua 7 a qiljas, patje tua 12 qiljas, a titjen a sevucul. Ljakua, aicu a pimaza i tua maqetimaljimalji a tja qinaljan, izua kedri a sika maqetimaljian. Imaza patatulu tjanuitjen a mapuljat, ula itjen a na kemeljang tu namatjainu aicu a tja sengsengan.